Yua anăn mông anei kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing hnĭt nik kmei kiăng hăng klei ruă ruê, pơdŭng đĭ hăng klei mrâo, mrâo grăp hnĭt mông kmei tơpul duah tui sem. Leh êmuh kơ met wa ayŏng adei ta mơ̆ng anih čar taih mbĭt rê kmei mthưr kơ ană ƀuôn sang plei pla ta. Yua anăn met wa, kơ tlei pơhing anei lĕ, kmei kiăng mthưr, brei thâo răng, brei thâo krăn, kơ ta hlei ta jing. Ră anei lĕ ƀing ih thâo mơh. Lu, amĭ ama ayŏng adei plei pla, met wa anet prŏng. Mâo pơđing tơdruă, mâo pơnêč tơdruă. Yua anăn tlei anei hlei lĕ ngă kơ tlei anei. Yua anăn ayŏng adei amĭ ama. Brei ih ƀuh klă. Tlei anei lĕ ih thâo. Mnêč Yuăn lĕ đưm đă ară hlâo dih tui kơ mâo ruă ruê lu wăt. Mă mơ̆ng rnuk ơi yă ơi tha dôn đưm đă ară hlâo dih. Ñu blah ta lĕ hiưm pă ñu blah. Mă mơ̆ng thŭn 146, sa thŭn 45. Truh pă sa thŭn 75. Ñu nao prai mnuih ñu mơ̆ng tơña Đêga ta, ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ mâo ôh met wa. Ñu prai hiưm pă ñu chống ta, ta mĭn kdơ̆ng ta kiăo blah ƀing met wa khua mduôn, ƀing tlei tlâo ƀing tlei thâo hluh bruă kđi čar. Ñu nao mă pơ sang, lĕ ih đuĕ pơdlê kiăo pnah pơdlê mơh. Ñu lĕ, samơ̆ mơ̆ng lịch sử ñu lĕ, ñu mâo lĕ ôh ñu chống Fulro. Mâo lịch sử ôh ñu lĕ xâm lược lăn Tây Nguyên ta mâo ôh. Ñu čih mơ̆ng anăn chống Pháp chống Mỹ ñu lĕ. Samơ̆ anăn ñu mâo chống Pháp chống Mỹ ôh met wa. Mơ̆ng anăn lĕ ñu bi kdơ̆ng, prai kơ ană ƀuôn sang, čri bi ta. Anăn lĕ ih ƀuh klă, anăn. Pơ rnuk ta anei. Truh rnuk kâo anei hiưm pă. Ñu blah mơh yuang lĕ phao ktuang mâo ta. Ñu mâo thâo ñu Mi klĕ leh, Prăng đuĕ leh, pô phao apih leh. Ñu mâo blah anăn ta hiưm pă ñu blah. Ñu mă người dân trị dân. Ñu mă ană plei pla pơdjai dơ̆ng ană plei pla mơh. Yua kơ lĕ tlei anăn, mơ̆ng anăn brei ih thâo klă ƀuh mĭn met wa. Ih thâo, mă mơ̆ng ƀing Yuăn miền Bắc ñu dih, mă mơ̆ng Cần Thơ, Đồng Nai, lu, mơ̆ng Bình Định dih. Brei ƀuh. Hiưm pă, ñu tuh. Ñu djru kơ ană plei pla ñu lĕ, brei prăk ñu lĕ, kih kiăng mâo lăn ala pih ƀơ̆ng ñu kih trŭn anih vùng đất Tây Nguyên. Tlei drŏng sah ñu lĕ, ih ƀuh mơh. Ñu ƀuh kơ tlei anei. Hiưm pă ñu tuh wăt ñu tuh nao 5000 kŏ mnuih. Đa lĕ 3000 kŏ mnuih ñu tuh, ƀơi anih Tây Nguyên ta. Ñu tuh mơ̆ng Tây Nguyên ta ñu. Ñu nao tuh mơ̆ng plei mâo ôh, ñu mâo tuh plei ôh. Či ñu tuh. Ñu tuh pơdlê tam yơh. Tuh pơdlê đa hma ih pơ čư̆ anei, đa hma ih mơ̆ng ia anei, djăp hma ih tam ñu tuh pih tam yơh. Pơ ih bi kdơ̆ng, ih thâo bi kdơ̆ng, ñu lĕ lăn, lăn. Định canh định cư ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Đa hma ană ƀuôn sang, đa 1 héc, đa 2 héc, đa 3 héc, đa 4 héc, đa hơpơi pơtơi, đa tông, mă čuh čih, mă pih, tam yơh met wa. Pơ ta ană plei hăng ană plei hiưm pă, ta lĕ ñu lĕ hiưm pă lĕ mă lăn mơh. Hiưm ñu lĕ. Ƀing Yuăn, Yuăn ñu bi kdơ̆ng, ană plei pla ñu bi kdơ̆ng ta hiưm pă. Ñu lĕ lăn, lăn nhà nước. Ih ƀuh mơh. Anăn ih mâo bruă pơdjơ̆ ih pơtaih pơkoh ñu tam hiưm pă. Hăng ană plei pla lah. Ih nao knŭk kna. Knŭk kna yua kuet brei. Leh knŭk kna yua kuet hiưm pă. Knŭk kna mâo yua kuet ih nao quốc tế hiưm pă. Knŭk kna hĭn anei knŭk kna lĕ. Mơi ƀu knŭk kna ôh ngă, ta ñu ñu lĕ. Ñu dăng ană plei pla ñu pô ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ñu mdĕč nao, ñu lĕ dăng ană plei pla dân với dân đôč ñu lĕ, ƀu mâo liên quan kơ chính phủ, chính quyền ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ta hăng ană plei pla Yuăn ñu, pơtaih mbĭt, lĕ pơtaih, lĕ sua lăn ala. Čăm pă ñu lĕ, ñu lĕ ƀu djơ̆ knŭk kna ñu ôh, anăn lĕ yua ană plei pla pô mơh, pơtaih dăng ta ñu. Ƀu mâo liên quan knŭk kna ôh. Ih ƀuh yơh. Pơ knŭk kna ñu brei mơ̆ng miền Bắc, mơ̆ng Hà Nội dih trŭn sua lăn ala ta. Brei ană plei pla Yuăn, ƀing Yuăn ñu trŭn pơ ta. Ta hơnei lăn ala ta pih, hma pơdê ta jel, kyâo ptâo ta pih, ih ƀuh mơh. Yua anăn ană plei pla ta ñu thâo ƀuh ôh tlei anei met wa. Rnuk thŭn 75, rnuk thŭn 45, 46 dih lĕ ñu trŭn hăng phao ktuang ñu pơdjai kơ yơh, ơi yă met wa thua. Ih ƀham ih ñuôl hlâo dih. Ih ngông dih, ñu pơdjai. Hăng tlei phao ktuang ñu blah. Ñu trŭn, ñu tui ĕp ƀing Fulro ñu lĕ, tiêu diệt pih anei mĭt ñu lĕ. Thậm chí bắt nhầm ñu lĕ. Không nên bỏ sót ñu lĕ, ƀuh yơh. Kơ pơdjai yơh, ƀuh ană čri pê ta. Hlei djă mâo brei, ƀuh brei pruai, ƀuh guai hmua, ƀiădah ƀơi anei djă mâo hdrei kăn čhĭn, pơdjai mơh. Ñu mâo pơčai, chống Pháp chống Mỹ, ñu chống Tây Nguyên, chống ană čri pê ta. Muốn tiêu diệt pih ană čri pê ta. Đưm đă ară hlâo ñu iâu ta Phrô. Hlâo anăn lĕ ñu iâu ta ƀing Bajaraka ñu lĕ. Ƀing mơ̆ng kiăng pơkơtưng, ñu chống tui ñu mơh. Leh hiưm pă, truh rnuk Phrô anăn ñu lĕ chống Phrô. Săm rnuk ta anei hiưm pă. Ñu lĕ ta Đêga yơh. Ih ƀuh yơh. Kơ sai kơ mĭt wa. Pơ rnuk ta anei hiưm pă. Tlei Đêga Phrô lĕ ñu lĕ ta. Ƀu hiam klă pơ rnuk Đêga hiưm pă. Ñu prai mơ̆ng Phrô lĕ ñu yua phao ktuang ñu blah. Pơdjai kơ ơi yă amĭ ama ta đưm đă. Rnuk Đêga anei ñu pơdjai mơh tơ anăn dơ̆ng. Rnuk anei ñu mâo pơdjai tơ anăn ôh mĭt wa. Brei ih thâo klă hŏ. Pih păng. Ñu pơdjai ta ară anei hiưm pă. Nao mơ̆ng tlei hgăm, hiưm tlei hgăm. Ñu nao hăng mŭt mơ̆ng ană plei pla ta, mơ̆ng tơpul ta mơh, ƀing tơpul đăo ta, ană ƀuôn sang tŏng ten hăng ta mơh. Ñu mŭt hăng ta, thâo khăp lăn čar mơh, hiưm pă. Ñu pơčŭt yơh pô dih anei gah Yuăn, ih ƀuh. Ñu nao pô dih, pô dih gah Yuăn, msĕ ao pai. Ƀŭm čhur, kbao čŭ brăk. Ih hmư̆ mơ̆n ơi yă plei pla amĭ ama. Ayŏng adei ƀing thŭn Thái thâo. Leh ƀing thŭn Thái ñu thâo kơ tlei anei. Hlei thŭn akhan đưm dih. Pai anăn lĕ. Kbao čŭ mră anăn gơ̆ juăt pơ mă. Hơpôh tơdrăn ƀơ̆ng rŏk mbĭt mơ̆n. Tơnao êa mñum êa mbĭt mơ̆n. Ƀu mâo hil mbĭt ôh dua ayŏng adei gơ̆. Săm hiưm pă ñu nao, ñu nao pă kbao čŭ mră hiưm pă ñu lĕ. Kbao mră, mră, mră hiưm pă ñu lĕ. Ñu lĕ ŏng mrah, ŏng dlăng yơh ñu lĕ. Kbao čŭ anăn ƀơ̆ng sah ki, ƀơ̆ng sah ki yơh, kiăng hil čơ pnuh kơ ŏng ñu lĕ. Anăn kbao mrah ñu pă kơ lĕ, ƀiă ôh, anăn ayŏng kâo kơ lĕ. Ayŏng kâo anăn lĕ, mơi. Hơpôh tơdrăn ƀơ̆ng mbĭt mơ̆n, rŏk. Ntia, êa čngêč, mñum mbĭt tui ayŏng adei kơ mơi. Anăn kơ lĕ. Pô ñu nao kơ anăn dơ̆ng ñu nao kơ kbao čŭ anăn hiưm pă ñu nao. Čŭ, čŭ ñu ŏng dlăng yơh, kbao mrah dih ñu lĕ. Ƀơ̆ng sah ki, ƀơ̆ng sah ki yơh ñu lĕ. Ƀơ̆ng sah ki, ƀơ̆ng sah ki tăm lĕ kiăng sa pnuh kơ ŏng tăm ñu hil pơ mă ŏng dlăng yơh, ƀơ̆ng sah ki, ƀơ̆ng sah ki. Ñu nao pčŭt ih ƀuh yơh. Ƀiă ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆, ƀrư̆ kơ pčŭt rĭm hrơi, rĭm hrơi nao ƀiă mnăm añ yơh, khik pơ pnuh yơh. Ih ƀuh. Ta anăn mâo pha ria ôh mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Ih ƀuh. Ta anăn anăn yơh. Ñu pčŭt pô dih ñu lĕ nao pă gah dih lĕ. Pô dih gah Yuăn. Nao pô dih lĕ ñu lĕ pô dih gah Yuăn, nao pă Yuăn. Pih păng ta anăn ñu lĕ gah Yuăn, čơ gam anăn ta pơhil dơ̆ng ta, ta pơkah hĭ, ih đuĕ mơ̆ng kâo, kâo đuĕ ih. Ƀuh yơh. Gam pơhil ta pơngă ih dơ̆ng ta pô, ih ƀuh. Đa mĕt lui mon, mon lui mĕt, čô lui ană, ană lui ama yơh. Yua anăn. Anăn ta ƀuh lu mta rnuk ta anei tơdah ta ƀu thâo răng ôh, ƀu mâo pha ria ôh pai, ƀu pčŭt čhur, kbao čŭ mră ayŏng adei. Ƀiădah ih lĕ mtô yơh, tui lu ayŏng adei ta pruê pơ Thái anăn mơh ñu. Jing kâo găl mĕt kâo, kâo găl jing ñu lĕ tơdah kâo dôk ană ñu mơ̆n. Lĕ gah Yuăn mă lư hiăp pơ Việt Nam dih, ƀuh yơh. Anăn kâo hil kiăng hil ñu, kâo mâo hil kơ ñu ôh, pih păng brei ñu krăp dlăng yơh. Kâo ƀu lĕ luh ôh, lĕ luh kơ pai ôh. Kâo ƀu kiăng lĕ luh kơ Yuăn ôh. Pô hlei lĕ arăng Yuăn, pô anăn yơh ñu gah Yuăn ñu. Anăn, săm ñu lĕ pih păng prăk ta năm bơngăt rŭng răng ñu ayŏng adei. Tơ ih dlăng kơ prăk ñu ngă yơh. Pô ƀai thâo khăp, pô hlei thâo pơyơr, pô hlei thâo pơdah kơ prăk lăn čar. Pô anăn ƀu djŏ gah Yuăn ôh. Pô hlei ƀu mâo pơdah rup ôh, ƀu mâo pơhiăp ôh. Ha sar kăk sar su kăn djru leh kơ ană ƀuôn sang. Pô anăn ih năm tui, pô anăn gah Yuăn. Pô hlei thâo khăp, thâo čuh lŭm, thâo ruă ruê, thâo anei dih. Pô anăn lĕ mă prăk ƀuôn sang ta sĭt. Pô ñu lĕ ñu mă prăk đĭ čar, ƀu ƀuh rup ñu ôh. Ană ƀuôn sang bưp klei knap kăn ƀuh djru leh mơh. Săm hiưm pă lĕ. Ñu anăn mă prăk đĭ čar wă. Ƀiădah ñu gah Yuăn. Anăn yơh ta khŏm răng. Anăn tơlơi anei mei kiăng pđung đĭ ruă ruê ta năm lĕ luh ôh. Ră anei Yuăn ñu kiăng lum anei. Tơ kơ lĕ đưm đă ară hlâo dih rnuk Bajaraka. Truh rnuk Phrô. Truh rnuk Đêga anei. Bajaraka ñu kiăng pơdjai tăng phao mơh. Ñu lĕ chống Pháp. Truh rnuk Phrô lĕ ñu lĕ chống Mỹ. Kiăng pơdjai kơ ană ƀuôn sang sôsial đuč. Samơ̆ truh ta anei dơ̆ng. Đêga anei ƀă. Ñu kra hdră lĕ ñu ƀă. Ñu kiăng ta pơdjai dăng ta pô, msĕ hơpai pơsur, kbao čŭ mră anăn. Pơpnuh dăng ta pô mơh. Pơsur hrei anei ka, hrei ki, pơsur kdih, kdih pơsur ƀrư̆ ƀrư̆ kơ pơpnuh yơh. Anăn mâo ƀă ria lĕ. Pơsur kâo hăng amĭ ama kâo, pơsur kâo, tơ ayŏng kâo hăng kâo pô. Leh kiăng pơptaih dăng ta pô, kiăng ñu poh tngan yơh. Tơ kbao čŭ mră djai hiưm pă. Ñu ƀơ̆ng. Ñu sĭ tă yơh. Ñu ƀơ̆ng ai ñu. Ih ƀuh yơh. Ñu sĭ yơh mnơ̆ng anăn. Ñu pia anei quốc tế dih. Mơi hmâo pơdjai mnuih Tây Nguyên ôh ñu lĕ anei. Tây Nguyên với người dân, người dân với người dân chứ không phải liên quan chúng tôi. Chúng tôi không xâm lược, không xâm lăng ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ih ƀuh ih lăng ih čih kơ ih ƀuh mơh thŏng rơphŏk mei koh ti ñu hă, ih ƀuh yơh. Tui ñu mĭt wa. Yua anăn bruă đi čar ta khŏm pơñen lăng pơklă, ta đăm lĕ luh ti ñu ôh. Yua anăn kâo tlaih čŭn dŭm anăn mĭt wa ah, kâo pap ñe tơdah ih hmư̆ ka tŭm klŭm ôh, ih bình luận jih prai glĕ, hăng mei kah pha lu lŏ dơ̆ng, hăng kơ đa ƀuôn sang ta brei ta thâo klă. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plei.